After all I did for Judy Austin, after publicly supporting her on social media for snatching another woman's husband, Judy Austin has finally abandoned me in this mess. May Edochie filed a lawsuit of 500 million naira against me. Judy Austin is nowhere to be found. My people, hey, hey. Sarah Martins don cry come out say Judy Austin don abandon her for this mess o. After she don publicly take bullet for her. After she know say wetin Judy do no good, but she just dey support her because of the 5,000 naira movie role wey she dey play for her movie. Now, Judy Austin up till now never ask her how they go waka. Judy Austin just dey run, dey feel unconcerned about this lawsuit against her. And now, guys, she no dey take the matter funny o. She don dey drag Judy Austin out, say na Judy dey pressure her to make every statement and even the live session she did with media personality Daddy Freeze. My people, Sarah Martins no get peace of mind again o. If you go her social media platform now, most especially her Instagram page, the way wey e be say she dey drop picture every 2, 2 minutes, and this one she just drop am few minutes ago, say to each and every one of you that reach out, thank you, I'm fine and God is in control. It's the audacity for me o. Ah, God is probably laughing at you right now, girl, because na you cause the one wey you dey for your body. Yes o, when you were busy trolling May Edochie, you no know say God was in control. And guys, the funny part of it is that nobody has reached out to this Sarah Martins. She's just a no conscience girl. If you know say e sure for you, no apologize now. According to the lawsuit, it's either you apologize for the damages you've caused May and her children, yes, or you will be left with no choice than to pay a ransom of 500 million naira. So, Sarah Martins, whether Judy don run leave you for this matter o, whether people reach out to you o, I believe say they are reaching out to you to contribute the 500 million. Yes, if not, omo, this matter go too tie you sha. The way wey you carry this matter for head, begin talk say Judy Austin na your everything, you can take a bullet for her. Now, Judy don abandon you. Judy dey even dey run for im life. Judy dey even dey run for her own life because dem no wan even drag her woto woto. Make she come talk the kind of marriage where e dey for law when she take marry Yul. Yul Edochie is a legally married man, and Judy Austin might lose her husband, Yul Edochie, to the court of law. Yes, so that na pure bigamy, and bigamy na crime for our country, Nigeria, wey we come from. So Judy Austin dey carry her head, dey run, dey go, and now you dey cry come out say Judy don abandon you. Judy no reach out to you. You come even dey thank people, your fans. Say to each and every one that reached out, thank you, I'm fine, and God is in control. When you know say deep down within your heart, Sarah, you are not even fine. Like, eh? If ordinary lawsuit fit humble you like this, you come even turn preacher, you come even dey preach say God is in control. Ah, omo, many more verses are still coming o. E be like say you don retrace your step. You don know say wetin you do no good. Say wetin Judy, your best friend, do, e no good. See na, matter never even enter court o. Judy don even run leave you. Omo, face the mess yourself. After all, you brought it upon yourself. How you just put Judy Austin and her son into a family photo shot of May. Guys, na the audacity for me. I believe say people now go dey learn from this mistake wey Sarah Martins put herself. And guys, the way, like I talk, when Sarah Martins come really dey restless, if restless was a person, omo, she don dey post every 2, 2 minutes for her Instagram page. She's so restless and she don't even know what to do. Well, if she dey think say this one na opportunity to chase clout, she no fit blow because she be waka pass actress. Nobody even know her with all the nyash wey she carry. Supposing say na to carry nyash, na so they take dey get sense. I believe say a lot of intelligent women wey be say they get front, get back, they for don full social media. You get nyash, you get sense. Sarah Martins, don't even think say May Edochie don open way for you. No, now you no go fit make am with May Edochie name, because the way wey you take really hunt that woman, God na him go fight for her. If you think say e sure for you and you think say you wan blow with May Edochie name, no apologize o. Na 2 weeks na dem give you make you take apologize. If you feel say you no go apologize, then we go see the outcome of this. See you in court, just as May Edochie and her lawyer, her legal team lawyer, as they talk. For Judy Austin part, like I said, Judy dey run for her head too. No too blame her because she no send you. Na you wan do bestie bestie, na you wan do best friend. Na you even talk am for Daddy Freeze live say you can take a bullet for Judy. I no just understand. Because of the 5,000 naira role wey you dey play for her movie, wey up till now, you guys, they never even still recognize una for the movie industry. Now you wan come dey do this kind of thing to a fellow woman like you, when you know say really wetin your so-called bestie Judy Austin do, e no good. Coming online to defame a woman who practically built her home for 23 years with prayers, with tears and labor of love, is morally incomprehensible. Like I talk, this is just the beginning, and I believe say you will definitely learn your lesson from this. Judy Austin, how market? Last last, you don put your friend for trouble. Now you don run leave am make only she face the mess. E no good like that o, because we all know say na wetin you tell Sarah Martins, na im Sarah come out come dey talk for social media. You were putting out your anger. You dey always spite at May Edochie through Sarah Martins social media platform. We all know now. Na both of una dey manipulate una sef for her social media platform. And now, see wetin you don cause your best friend. 500 million naira lawsuit. Where Sarah Martins go see this kind money? She no get. See, little opportunity now, she don begin do advert for her Instagram page. Make people come dey pay 20,000 naira for advert. This na wetin Sarah never do for all her life. And maybe she dey feel say this one na biggest opportunity, say use every opportunity wise. Omo, you no go still blow because people will not reach out to you. You see all the endorsement deals wey Yul Edochie first wife May, wey e don get throughout these years, Judy for once never get any endorsement. Who wan give am? Who wan patronize any brand wey Judy dey sell? Nobody, because dem know that Judy is evil. For her to conceive the idea to become Yul Edochie second wife and publicly ruin a beautiful 18 years marriage of Yul and May Edochie, my people, heaven and earth will be against Judy Austin. Yes, not because na wetin go happen, because e dey for Bible now. No peace for the wicked. So na see am say Judy Austin, she no even get peace. Coming out every day to come dey flaunt another woman husband, dey form one Nwunye Odogwu, wife of a king, the apples of my husband's eyes. Person wey even get the husband legally dey her own. Una see am say na guilty conscience na im dey fight Judy Austin. She is not at peace at all. Anyway, kudos to the woman wey dey run am. Yes, so as it should be. May Edochie, thank God say nobody fit malign your person because of their low self-esteem, seeking to be a second wife through corner. Nobody fit put you for place wey you no belong. Nobody can force you into accepting polygamy. Yes. Guys, make una drop una comment. How Sarah Martins now don publicly cry come out say Judy Austin don run leave her o. Say na only she dey this matter, she no know wetin she go do. Judy don off her phone since yesterday, since when May Edochie file lawsuit against her. Say no be so dem plan am o. If not, she go expose Judy Austin because na Judy Austin dey tell her everything wey she dey talk for her social media platform. My people, the worst is getting worse. It is getting tougher and tougher, even more than we expect. Breeze don blow, fowl nyash don open o. My people, make una drop una comment. This na Bazzy News. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I drop any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Ah, I don dey pity Sarah Martins o. Why I go even pity who no pity herself when she carry the matter for head? Was I there? Abeg, my people, I will see you on my next upload.